Цо гӀарабав вукӀана гьанив эхеде вачӀарав, ЧӀикӀав вачӀарав ма дица гъосда гьикъана, нижер суфизабин битӀараб бицани цоцаздаса барщун вугин. Гьеб жо кинаб жоин букӀунеб тасаввуфалда жаниб, щиб жоин гьеб жо кколеб? Махалалъ, гьаб жо бегьулеб жо бугебищина гьикъана дица гъосда. Гъос дида абуна: «وليس هذا بالتصوف». Гьеб жо тӀарикъат гурилан. ТӀарикъаталъ инсан цоцадаса барщиялдаги, Аллагьас хӀарам гьабураб жоялдаги вачунарилан. Гьеб жо хӀакъикъияб тӀарикъат гурилаха. Нилъ ратанани тӀарикъат чагӀи. Нилъеца бокьараб маха шаригӀат. ШаригӀатилан бокьичӀеб ма малакьда мун данде кколаро. Нилъее Аллагьасул амру буго, гьеб цоцадаса барщиги, гӀагарлъи къотӀиги, диналъул вацлъи къотӀиги. Гьеб жо, диналъул вацал, тасаввуф гуро, диналъул вацал, тасаввуфалъ ахӀулеб жоги гуро. Тасаввуфалъ ахӀулеб жо буго живго нафс хӀакъир вихьи, живго гӀодовегӀанав вихьи, Аллагьасул махлукъаталда гурхӀел рахӀму гьаби. Гьел тӀе ахӀула нилъ тасаввуфалъ. Нилъеда лъалагури, нилъеда цере рукӀарал машаихзабазул букӀараб рахӀму, гурхӀел, жододе зулму гьабурал чагӀазда гьезул букӀараб тӀасалъугьин. ХӀамзат афанди, къаддасаллагьу сиррагьу, жиндир лъимал чӀван рачӀараб махалъ кинаб рахӀму гьес гьабураб, кинаб тӀасалъугьин гьес гьабураб? Нилъеда лъалагури цоги-цоги машаихзабазул ккараб къисаби, гӀалайгьиссалам аварагасдаса нилъеда щвезегӀан, нилъ чабхил гъунолъа раккарал чи гурел. Бахлъухъа кӀудияв, къуддиса сирругьул гӀазиз, ваккизе гӀайиб гьабугев дул, ваккизеги кватӀана, вачӀинеги кватӀана духъе. Гьадин абураб махалъ гъос щибилан абураб? Бахлъухъа кӀудияс хадуб щиб гъосие абураб? КӀудияб сайгъат гьабуна. Ирсилазе боцӀи бакӀарулаго мун жинхъа вачӀинейищ регӀун вугевил абураб абун буго чияс гъосда. Хадуб кӀудияс гъосие сайгъат гьабураб махалъ кидани ракӀаде ккун букӀинчӀин, тӀокӀав вачӀинилав ракӀаде ккун букӀинчӀинал. Гьале нилъеда лъалагури гӀалайгьиссалам аварагасул мангьаж. Маккаласан къватӀив гъураб махалъ, рукъги бахъун, инжит гьарун, тӀаде хӀайваналъул цӀоко-къед вагӀун, гьединав инжит гьарун асхӀабзаби къватӀире гъуна, гӀалайгьиссалам аварагас гьединаб гӀисин лъимал хадуб тӀамун, гамачӀ вагӀун, гьединаб гӀадамас бицун хӀехьолеб гӀадинаб инжитлъи, зулму гьабичӀо гӀалайгьиссалам аварагас, аварагасул аскӀор лъурал, иман лъурал муъминзабазеги асхӀабзабазеги. ГӀалайгьиссалам аварагас кӀиабилеб Макка бахъун тӀадвуссун вачӀараб мехалъ щиб абураб? Гьанже нуца хӀисаб гьабеха, кинаб куцалъха вукӀине гьединав зулму гьабурав чиясухъа кодове щвараб мехалъ, щиб гъос гьабилан ккун вукӀине? ГӀадамал рукӀуна рукъу жани рахчун. Кутакалса хӀинкъун, сородил рукӀуна. Цо чи вихьулев гӀалайгьиссалам: «هون على نفسك», дурго напсалъе бигьа гьабе, диналъул вацилан абуна гъос. ГӀемер хӀинкъияв сородил рукӀун. Гъосда лъалеб бугоха жинца гьабураб жо дозие, гьанже долъухъ данде рецӀел босилан. ГӀалайгьиссалам аварагас щиб гьабураб гьел чагӀазе, диналъул вацал? «أنتم الطلقاء», нуж риччан таралун, нуж кьод гьарулалго, нужее щибниги зарал гьабуларелъун руго абуна гӀалайгьиссалам аварагас. Гьеб букӀана нилъее, диналъул вацал, гӀалайгьиссалам аварагасул мангьаж, гӀалайгьиссалам аварагасул нух, нилъее гӀалайгьиссалам аварагас нухлъун лъураб, кьолъун лъураб, нилъее гьелдаса хадув хисанани нух, гӀайиб, диналъул вацал, хисизабурав чиясда буго. Гьелда хадув ине бегьуларо, диналъул вацал. تعظيم الرجال على تعظيم الدين. Диналдасан цо гӀадамал кӀодо гьаризе бегьуларо, Аллагьасул диналдасан цо гӀадамал кӀодо гьаризе бегьуларо, диналъул вацал. Цо гӀадамал кӀодо гьарун, Аллагьасул дин нилъеца мохь бахъинеги бегьуларо, тӀахӀочӀ цӀазе бегьуларо.